Hamren Police Station kaparlo Hamren Hithi Barim along kedamtang Vosik niphai isi mate kechengsi arni tomon arve kethe parpik ajok gari motor anta cheleng un-edet anpinlo. Bangso ahut ke-ongdung kulat kanahokdun. West Karbi Anglong Hamren Police Station adunghet Hamren Hithi Barim along kedamtang Vosik niphai isi arni porphai hini malom tomon arve kethe parpik ajok hum throk sa kulat, hum thom petrol kejor akulat, chana mixer kejor akulat ihum, lemon juice kejor akulat ihum lapen Bethesda Pharmacy setame hengnudun nang-etlo. Bangso tomon arve kethe ahut Hamren Hithi Barim along kedo thengpi thepbo aphan setame inglokpetsi ke-ongdung akulat ahem abangke nahokdun nangkoklo. Bangso athengpi kekrep ahut kulat ahem abangke hengnudun nanglo. Bonta kopai kimi pen ajok maduta areng ahu keso abangke avelang. Bangso abirta kelong pen tongsekot Hamren Police Station OC Pintu Pathak adim along an palidunsi kaphere arat aphan aning pathe lapen gari motor kedam kevang asai setame dengpon. Halapu Central Range Forest Officer Longkam Teron aphan thengpi kekrep abirta palesi ingnam raikom saikhi atum lapen kulat ahemphu atum akerap pen thengpi arong tongsekot pen tovar kebap ham along pen pajokponsi kai ateng gari motor pachelengpon longlo. Hamren pen Daniel Inghi, Karbi Anglong Live.